come. More than 1,300 Jewish people were murdered. Kubanje imingcelele eyahlukeneyo exhasa ilizwe lakwaSirayeli nelasePalestina eGauteng namhlanje. The working class are the producers of wealth, and yet they do not own this wealth. Sesibajikelele weNomsa umnumzana Ivan Jim uthi lifikile ixesha lokuba abasebenzi banqamle kubutyebi bamazwe abo. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje ndambi ndodwa ndamba nokuphumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Namhlanje umbutho iPalestine Solidarity Alliance ubambe umngcelele wokunika inkxaso kubemi basePalestina eLenasia eSoweto kwaye igxekwe kabukhali inkxaso yaseMelika ngakwilizwe lakwaSirayeli ngelithi ilizwe laseMelika alinabulungisa ngelixa kwelinye icala umfelandawonye iSouth African Zionist Federation ukhumbule amaxhoba kwaSirayeli abhubhe kwiveki ephelileyo kuhlaselo lweHamas. Free Palestine lawo ngamazwi akhokhele umngcelele obanjwe ngumbutho iPalestine Solidarity Alliance wokubonisa inkxaso ngakubemi basePalestina namhlanje. Time for Palestine to be free has come. Ngelixa ukhwele uzehlela kwilizwe laseMelika ngokuxhasa ngokungagungqiyo ilizwe lakwaSirayeli ngelithi inkxaso yalo ayinabulungisa. This is so painful. What the Palestinian people experience is so painful. Western media propaganda from Europe to the United States said that the action undertaken by Hamas was completely unprovoked. Kusenjalo ngamakhulu abantu abuthelene eJewish College enika inkxaso kwilizwe lakwaSirayeli ekwakhumbula nabemi belalizwe ekungcole ungele kubo kuhlaselo lwabavukeli beHamas kwiveki ephelileyo. More than 1,300 Jewish people were murdered, the biggest number since the Holocaust. More than 3,360 were injured. Some are still in life-threatening condition. Over 100 were kidnapped into Gaza, and their fate is unknown. Ukanti ixekwe kabukhali nenkxaso kamongameli Cyril Ramaphosa ngakwilizwe lasePalestina. I say this to President Ramaphosa and the ANC leaders, garnishing Palestinian scarves, and as they did yesterday morning, pledging solidarity to the Palestinians who murder Jews. Shame on you! Shame on you! Yonke ke imibutho ehambele isikhumbuzo ivume ngamxhelomnye ekunikeni inkxaso engagungqiyo kwilizwe lamayuda Isirayeli. There's no ideology, there's no political belief that exists that says children should be killed, people should be burnt. What has been done to the people of Israel, particularly the children, is evil in its worst form. I will not agitate Israel to kill the Palestinians in Hamas or anywhere. Kambe unozakuzaku wakwaSirayeli uthi injongo zabo kukudala uxolo phakathi kwabantu kwaye bapheliswe nemfazwe. Kusuku lwesibini lweengxoxo zemibutho abasebenzi ephuma-mbombo zone zehlabathi ezibanjelwe eBramfontein eGauteng, umba obutshisa-ibunzi kukuhlangula abasebenzi kwinto echazwe njengokuxhatshazwa kwabasebenzi kwihlabathi liphela. Usosibajikelele wombutho abasebenzi besinyithi umnumzana Ivan Jim utsho ememelela ukuba ezi manyano zizabalazele ukuba abasebenzi bancamle nabo kubutyebi bamazwe abo. Umbutho wabasebenzi besinyithi kweli iNUMSA ngomlomo kasosiba jikelele wawo umnumzana Ivan Jim uthi into yokuqala ukukhulula abasebenzi kumatyathanga okwenziwa amakhoboka emisebenzi yabo kukuqobisana noongxowankulu ngelithi nabasebenzi mabancamle kubutyebi obuveliswa kukubila kwamabunzi wabo. The working class are the producers of wealth, and yet they do not own this wealth, which is why our struggle must continue to be about ownership and control
of both means of production and the value of our labor. Ehlaba ikhwelo kwiMelika ukuba iyeke ukufaka impumlo kwimicimbi yamanye amazwe ngeenjongo zokuba ngohlohlesabo kuphela. The United States cannot continue to be a police of the world. It can't act willy-nilly, just decide that the people of Cuba will continue to be burdened by vicious sanctions when they didn't bomb anyone. They simply took a decision that they are advancing humanity, Ubuntu, against greed. Kanti nombutho wabasebenzi eMelika uvumelene ngamxhelomnye nabanye abathunywa ukuba ubusoshali bungasisombululo ukuzisa intlutha kubasebenzi ngokubanzi. Capitalism cannot deal with those issues on the ground because capitalism is the producer of those issues. They create those issues precisely to be able to maintain people in a hold. My understanding of it is, for as long as you keep people poor, you'll also keep them in the grind of attempting to become capitalists. Umnumzana Jim utsho ememelela ukuba imbumba yabasebenzi jikelele ingayifezekisa iminqweno nezindululo ekuzawufikelelwa kuzo ekupheleni kwezingxoxo xa nabantu abatsha nabasetyhini banokunikwa ithuba lokudlala indima ephambili. Namhlanje intlanganiso yesigqeba se-ANC esihlele Boksburg kwiMpumalanga kushukuxe imiba ephathelene nokuxhotyiswa koomasipala ngezakhono nokuxhaswa ngezimali khona ukuze bakwazi ukuhambisa inkonzo eluntwini. Amalungu esisigqeba unkosikazi Thembi Nkadimeng nesekela lakhe kwisebe loorhulumente basemakhaya umnumzana Parkstow baxelele onondaba ngezindululo ezathi zathatyathwa ukuncedisana noomasipala abaqhwalelayo kuhanjiso lweenkonzo. Ilungu le-ANC unkosikazi Thembi Nkadimeng nokwangumphathiswa woorhulumente basemakhaya uvumile ukuba bakhona oomasipala abaqhwalelayo kuhanjiso lweenkonzo. We have a great responsibility of what we are doing now in developing the capacity of municipalities to be able to be responsive. Obviously, we have issues of governance and administration that is besetting our municipalities, difficulties. We have got issues of governance of coalitions as well. So even the capacity that you develop or the management that you do is within a context of what is faced currently by that particular council or municipality. So it's not all coalitions where you find, or it's not only in coalitions where you'll find instability or difficulties with governance or administration. Even in municipalities that are one party or relatively minor parties led, you will find such. Okwangoku isebe lisaphonononga indlela eyiyo elinokuncedisa ngayo ukonyula oomasipala abatsala nzima ngenxa yokushokoxeka kwezimali. The department is currently going through a process of doing a comprehensive assessment on the state of local government, the performance of municipalities, and identifying areas of potential intervention. Kulindeleke ukuba isigqeba se-ANC sithabathe isigqibo ngendlela esiza kuqubisana ngayo nemiba yedlumzi ngokuthe gabalala ebekugangathwa phezu kwayo xa iqoshaliswa le ntlanganiso ngomso. Umbutho onjongo ikukuvuselela izimilo iMoral Regeneration Movement eMntla Ntshona umemelela uphando ngesiganeko sokubethwa kootishala ababini ababhinqileyo ekutyholwa kuba abankulwe ngabahlali. Abatishala besikolo samabanga phantsi Masamani kwilali yaseMasamani bebesendleleni eya esikolweni ngolwesithathu ngethuba behlaselwa. Kuvakala kuba esi siganeko siphenjelelwe kukungafundiswa kwabantwana iinyanga ezimbini kwesi sikolo ngenxa yezityholo zokusilela ukulandela imigaqo eyiyo yokuqeshwa kwabancedisi izititshala. Umbutho oququzela ukuvuselwa kwezimilo eMntla Ntshona uthi abo bahlasele abatishalakazi kufuneka bajongane nengalo yomthetho. They must get to the root cause of the conflict because educators cannot be victimized for external issues that are beyond them, such as water shortage within the community. The challenges of educator assistant and general assistants must also be speedily resolved to minimize the impact the disruption might have on learners' end of the year performance. Kusenjalo isebe lezemfundo lithi esi siganeko sesichaziwe emapoliseni kwaye abatishalakazi bafumana uncedo lwasengqondweni nasemphefumlweni i-counseling ukutsho. It was resolved that the school will commence from tomorrow, 16 October 2023. The department has ensured that
The school quality learning and teaching campaign structure is functional and policies are being implemented at Masamani Primary School. Isebe lezemfundo likwathi nezinye ingxaki ezijongene nesi sikolo ezifana nogutyulo lwelindle zifumana ingqwalasela. Xa sihlabela mgama ngomso ikumkani yesizwe samaZulu kumkani Imozulu kaZwelithini uza kuvela kwinkundla ephakamileyo ePitoli kwityala lokubangisana ngobukumkani. Umntwana uSimakade Zulu noyinxalenye yeqela losapho lasebukhosini nolungahambisaniyo kwaphela nobukumkani bukakumkani Imozulu. Xelele inkundla kumaxwebhu akhe ukuba zange zilandelwe ngendlela inkqubo zasebukhosini ngethuba kubhengezwa ukumkani Imozulu kaZwelithini njengekumkani yesizwe samaZulu. Kusenjalo intombi ngaphansi kweqela ukwenza kwalo igugu lesizwe zibambe inkonzo yokukhanyiswa kwamakhandlela eDeepkloof eSoweto zimemelela ukuba kuphele ukubangisana ngobukumkani ngelithi zona zinika inkxaso engagungqiyo kukumkani Imozulu kaZwelithini. Intombi ngaphansi kweqela ukwenza kwalo igugu lesizwe zidele ubuthongo zabamba inkonzo yokukhanyiswa kwamakhandlela kwinkxaso yazo ngakwikumkani yesizwe samaZulu kumkani Imozulu kaZwelithini. Ikumkani kulindeleke ukuba ivele enkundleni ngomso ngedabi lombango wobukhosi bakwaZulu phakathi kwayo nomntakwabo umntwana uSimakade Zulu. Umkhuleko wethu kakhulu ugxile ekutheni sithi ngonyama yethu akube okokugcina ukuba ingena emakhosi. Sekwanele izimbali zesizwe zithi sekwanele ayibuse ikhululeke ihlale esihlalweni sayo inethezeke ngoba thina ubukhosi bayo siyayibona ukuthi iza nobukhosi obuhle siyabuthakasela futhi siyabuxokozela sithi ngonyama akube sekwanele. Elityala liza kuchotshelwa enkundleni ephakamileyo ePitoli kwiintsuku ezintathu. Ezintombi ke zithi luxanduva lwazo ukuxhasa ngokungagungqi ikumkani njengoko iyiyo kuphela abayaziyo. Namhlanje bekuyicamp yokuthi sithi kwanele ngengonyama ukuthi ixelwe phansi ingonyama yethu. Siyayithanda kakhulu ingonyama since simele ihlezi isivikela kukho konke isaqhubeka nosiko lwethu nosiko lobaba omkhulu sithi nje ayikhulu ingonyama. Icamp namhlanje ebimayelana nokuthi wonke amacala abekwa esilo sizomkhulekisa namhlanje ukuthi konke kuhambe kahle ngoba siyabona ubukhosi obukhulaza nabo. Ukanti ngomso ezintombi zisakuba yimbumba namawaka amabutho ekulindeleke ukuba abuthelane ngaphandle kwenkundla ephakamileyo ebonisa inkxaso yawo kwikumkani. Abantu abatsha bakhuthaziwe ukuba babonakalise umdla kwizinto ezayamene nemvelaphi yabo kwaye babe nelunda ngenkcubeko yabo. Oku kuvele kwizithethi ngethuba umbutho abafundi abantetho isisiXhosa bedyunivesithi yaseWits iXhosa Cultural Union of Students ibibambe umsitho phantsi komxholo othi ibuyambo mzontsundu nobubanjelwe kwidyunivesithi yaseWits eRhawutini. Bekumbejembeje kunjeya abantwana beAfrika beqhayisa beqhemfeza ngobuntu babo ikhwelo lilinye kusithiwa makubuyelwe embo. Bezisina zidedelana ke kuxhentswa kungqungqwa kusombelwa kuyilonto. Kuyabonakala ukuthi usaba oluhlanyelwe ngabokhokho bethu ngeke lufe ngoba ma bezisisele i-cultural society bengama-students beqhubeka bezikhumbuzana ukuthi bangobani bexoxa ngolimi lwabo bexoxa ngamasiko abo behlanganela ndawonye. Lokho kuyabakhulisa spiritually okokwantu kuyabakhulisa kubabuthanise. Amashantliziyo enkcubeko nawo ebekho ukuza kuxhasa lo msitho. Imfundo ayikususi uba ungubani. Imfundo yenza into yobana ukwazi ukwenza izakhono ezithile ukwazi ukuziphilisa ngaphandle kodwa impilo ebalulekileyo kuhlala uzazi uba ungubani usukaphi. Nosotheko ke abangamalungu eExcas bathakazelele kakhulu olusuku batsho besithi bafundela lukhulu ngenkcubeko yabo. Ndifundela lukhulu namhla umzontsundu saphila
Njengoko kusithiwa xa siye ezizweni silahla imbongo phoyana, ndibonile uba oko akuyonyani konke ngoba nanki umzontsundu ugcwele phaa. Ndize apha mna kuba ndifuna uzofunda ngemvelaphi yam nesiXhosa njengomXhosa osuka ezilalini. Ndifundela ukhulu ke namhlanje ndabona neenkosi zethu, ndazi neenkosi zazi ngemvelaphi yakwaXhosa. Ukanti negqiza eliphuma kwikomkhulu lamaXhosa eNqadu belikho ukuza kunika intsikelelo kwaye libathundezile abafundi ukuba bangalityesheli ulwimi lwabo kuba kulapho kukhothame khona inkcubeko yabo. Ngoku sifikile sabona senjenje sizayithathela kuthi loo nto sithi singamenyanga sibuze bamhlambi ithini ntonini ukuze sikwazi ukuba khona ukuze sifake isitofu bantwana bam kule nto seniqalile ikhulu iphuhle ukwenzela isizwe sangomso sibe nekamva elikhakhazileyo. Ingwe izidla ngamabala makubuyelwe eMbo. Amabhokobhoko Atsha zintambo elindele umdlalo wawo onzima kakhulu we-quarterfinals wendebe yehlabathi neFrance ngokuhlwanje. Lo mdlalo nojongwe ngabomvu ngabaninzi uyaqala ngentsimbi yesithoba kwaye onke amehlo bemibili loMzantsi Afrika aza kubethe ntsho komabonakude ngelintyontye uSiya namakhwenkwe akhe. The ANC calls on all South Africans to rally behind the Springbok captain Siya Kolisi and his charges as they face France, the host nation, in the quarterfinals of the Rugby World Cup 2023 tonight. We are all behind you and we say, let's go Boke Murele! Kanti abantu badlulise amazwi axhasa iqela lamabhokobhoko. Siwanqonelela impumelelo Amabhokobhoko ayidefende iWorld Champion yabo. Yawathemba kaMabhokobhoko azawubuya nayo le ndebe asenze siziqhenye ngawo. Mayibuye Bhokhwe zam. Lo mdlalo singawunqoba uma kukuthi ke abalisabanga igama lesiFrance nanokuthi futhi uma benze lokho abafundiswe ucoach singakwazi ukuthi siyinqobe. Benethemba lento bana mina uPaulathi njengomuntu onobuchule boqabeza ezimpondweni koqalwa ngaye kube kulibhokhe ngaphandle kusike kuchintshwe ngaye. Phambili Mabhokobhoko siyaneseka simthwele ngeqoma seningizimu Afrika siyazi ukuthi ke nizokwenza kwenzeke ningayisabela kancane nje France lutho nje France. Le match siyayiwina Mabhokobhoko Springboks akithi hayi sisemva kwe 100% asiyishayeni France. iFrance sayikhipha namhlanje ekhaya. iFrance yaligeza ijezi ekhaya phambi kwenkumbi zabalandeli bayo hayi iFrance sayikhipha. Bo Mabhokobhoko kubo ndithembile makhwenkwe amakhulu. Noko abasindeki aba sizawabetha sababhulela amasaka. Hayi mina msazi ukuthi noma kanjani ayadlula Amabhokobhoko ngofisela impumelelo abuye newine kulo mdlalo. Kanti uThabile Makhaphela selengqangile neMozulu. Madbabeka sibini bethu lapha kubadikela edeskeni yakhe endaba ndikubulise ke mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkela kaloku kule yonke idesika yeMozulu mna igama lam kaloku ndikuthabile ke uMamthebo uqhude nengoza kwamakhaphela bethu nangokubanzi iza kwenziwe nje ke iMozulu yethu yakutshaja basiqolisile kaloku uba apha eMzantsi Afrika namhlanje langomso baphila njani njengalokuphaya kaloku komusina bevusa ke yingaphi yela ngapha ngo-18 degrees noxa ke amafu ekhona ngamashumi nje khatshwa sesathathu napha kaloku ubukele kophaphala burwa ngo-12 degrees phaya kwasekuseni ngomso itshintshe ke iMozulu yabo phaya emini futhi ngo-25 degrees naye othe qabaqaba nje ngamafu ubukela kaloku yaqhuba kaloo meko phaya ephondweni lasempuka koloni kasiqolisela ngokubanzi imeko yabo phaya yamaqondo okutshisa ngamandla futhi phaya ngokokuqhubeka kwimini yangomso naso ke imeko phaa korhafu ngo-10 degrees phaya kwasekuseni ngomso itshintshe la Mozulu futhi phaya emini ifikele kaloku ku-19 degrees opholileyo nje kamnandi umbukelo wam ekhaya phaya eFree State bona baphila ngolu hlobo phaa kaloku kovelcom kwincam yelaa phondo ngaye kaloku la 14 degrees ekhatshwa ke phofu phaya emini ngamashumi nje ekhatshwa sesasithathu umbukelo wam hamba nam ke sithi chu sijonge phaa bona baphila njani phaa kwelaa phondo laphaya eNtshona kolo njengaphaa koFredendal bevuswa kaloku ngu-15 degrees ibe ntle noko la Mozulu yabo phaa lihlaba umhlaba ngamashumi nje ekhatshwa sesasibini amaqondo wabo aphakamele umbukelo wam ekhaya phaa kubona ko-Northern Cape kuhle kakhulu kwaphaya kaloku e-Uppington ngo-15 degrees wabo phaya ekuseni ngorhatya futhi kwakweli phondo linye benje kaloku ngo-30 degrees kube kuhle nje yonke laa mini yangomso
nanto ke imozulu kaloku phaya ephondweni lase-northwest umzekelo phaa kwaTosca kuhle bevuka phaya ekuseni futhi lishumi likhatshwa sisibini kanti kumyoli kwakhona phaya emini ngala 30 ke mbukeli wam ekhatshwa futhi sesasibini sihle kakhulu yonke imini ngomso ubona ke baphila ngolu hlobo phaya kaloku kooGauteng njengaphaya ePretoria ngu-12 degrees phaya ngeli xesha lasekuseni kanti phaya ke emva kwedilala futhi noxakusile ke le phaya emini ngawo ke la 20 futhi ekhatshwa sesahlala ubukeli yonke laa mini yangomso ubona ke baphila ngolu hlobo phaya ephondweni laseLimpopo njengakaloku phaya kooThoyandou yingqatsini phaa kwasekuseni ngaye kaloku la 16 degrees iguquke ibuko lamozulu phaya ifikele kuye kaloku la 22 degrees ngorhatya lwangomso nabo ke bona phaya imeko yabo ephondweni lasempumalanga njengaphaa kaloku koosikhukhuza bevuka nje kakuhle phaya ekuseni futhi bekhatshwa lela 19 ibuye nje noko bemyoli ngaye la 21 degrees xa bequkumbela ke olwasuku lwabo langomso bona benje kaloku phaya kwephondweni